Mae fy ngwaith ymchwil yn edrych yn bennaf ar astudiaethau cyfieithu. Edrychodd fy mhrosiect diwethaf ar gyfieithiadau Cymraeg o ddramâu i Ffrangeg. Mae Saunders Lewis yn cael ei adnabod yn bennaf fel academydd, gwleidydd, dramodydd ac awdur, ond fe gyfieithodd hefyd ddramâu gan Molière a Samuel Beckett i'r Gymraeg. Dechreuodd y gwaith yn wreiddiol fel traethawd estynedig pan oeddwn i'n fyfyrwraig israddedig, ac fe gafodd ei gyhoeddi wedyn fel fy llyfr cyntaf, Her a Hawl Cyfieithu Dramâu, Saunders Lewis, Samuel Beckett a Molière. Cafodd y gwaith ei gyllido gan gronfa goffa Saunders Lewis. Galluogodd hynny i fi deithio o gwmpas Prydain yn ymweld â llyfrgelloedd yn Llundain, yn Rhydychen ac wrth gwrs yma yn Aberystwyth, ac fe es i hefyd i archifau'r BBC yng Nghaerdydd. Mae fy nadansoddiad yn dangos fel yr esblygodd Saunders fel cyfieithydd dros ei yrfa. Fe gyfieithodd drama Molière yn gyntaf ym 1924 gan ddilyn theori estroneiddio, sef parchu natur estron y gwreiddiol. Fe gyfieithodd drama Beckett wedyn ym 1962 gan ddilyn theori domestigeiddio, gan newid natur y ddrama fel ei bod hi yn Gymreig. Fe addasodd idiomau a chyfeiriadau diwylliannol ac fe ychwanegodd hyd yn oed elfennau o'i gredoau gwleidyddol ei hunan. Newidiodd hyd yn oed natur y ddrama wrth ei gwraidd hi, oherwydd mae drama Beckett yn dangos dau gymeriad sydd yn aros am Godot, dyn sydd byth yn ymddangos, a'r awgrym wrth ddehongli'r gwreiddiol yw mai trosiad am dduw ydy Godot. Yn fersiwn Saunders, mae e'n newid yr iaith yn gynnil i awgrymu y bydd Godot yn dod yn y pen draw. Dyma'r astudiaeth gyntaf o Saunders Lewis fel cyfieithydd, ac mae'n dysgu llawer i ni amdano fel awdur ac fel cyfieithydd. Dyma'r gyfrol gyntaf hefyd sydd yn rhoi wir sylw i faes astudiaethau cyfieithu yn y theatr yng Nghymru. Rwy'n gobeithio bydd fy ngwaith yn tynnu sylw at bwysigrwydd astudiaethau cyfieithu yng Nghymru. Mae cyfieithu yn llawer mwy na phroses o symud testun o un iaith i iaith arall. Gyda phob gair mae yna ddewis a theori, ac mae'r dewisiadau hynny yn dysgu llawer i ni am y testun sy'n cael ei gyfieithu ac am y cyfieithydd sydd y tu ôl i'r gwaith.